Star simana kasuka no. Baswak kamini wngwi Thwngkwrwng Bodolrokni colour wngkha jersey colour red, Lethuma FC Senior School ni wngkha jersey ni colour white, hakhe bo kuchuk. Tini ni o thwngmungno srai srai khe naithotok khe painani bagwi, mungsa deramung kwrwi khe naithotok khe twlangnani bagwi chini referee tei Thwngkwrwng Bodolrok bai kok salai tongo. Chini Thwngkwrwng Bodolrok yak bai yak milaiwi kha kaham bai phlai tonglaio. Public ni bisingo chengrijaknai tinini puilani quarter final ni thwngmung Basra versus Sinot FC Lephunga. Ayang Kuchuk bwkhak jersey red colour, ekheba kwchak, Basram kami ta yang Dokhin bwkhak jersey colour kuphur, abo wngkha Lephunga Senior School. Referee ni tini samung tangna Aditya Debbarma, Biswajit Das tei Liton Saha, linesman. Tini ni quarter final ni puila salo referee ni wngwi samung tangmani ekeba porichalona khaino Sir Aditya Debbarma. Linesman tongo Biswajit Das tei Liton Saha. Tabukno chengrijaknai tini o quarter final ni puila salo Basram Kami versus Sinat School Lephunga. Ei matro chengrijakha. Dingo, ang kep kere. Ang thaka sap sap jaga tiki mangkha. Jaga nang eto side. Je borok norok phaiwi dada sida thwngmung nangmaya. Borok ni bagwi kaisa set tongo. Bukphang TV live telecast rwi tongo norok. Bukphang TV ni bisingtwi live telecast khlai mano. Borokno saharwi mano. Je borok norok phaiwi dada sida kok thwngmungno nangmaya. Borokni bagwi belai khe set kotor. Bukphang TV ni bisingtwi live telecast khlai tongo. Norok Bukphang TV ni bisingtwi nai mano. Tabuk jora khe phano goal rwi maya kho. Basram 0, Sinat FC 0. Haino manjika naina tamo o jagao. Phiyaba belai step kam tongmani abo goal rwi manliya. Abo par wngwi thangkha. Haino manjika naina tamo o jagao belai. Phiyaba abo goal par wngwi abo thangkha. Haino haino Sinat School ni buthika. Haino tangkha nagina Sinat ni muthang player. Bono belai khe sepla tongmani phiyaba a sepno sabono twlang manliya. Tabuk Basram ni out khe tongo, nagina tongthani. Belai kheno jai gana, phiyaba, nagina tongthani. Tabuk abo kaisa Basram ni kaisa goal rimani. Basram kami. 1, Yathunga Senior FC 0. Asi jikhe rijak. Ani hai goal ni gana o khe ba mungsa samung. Yathunga FC Children School ni wngwi goal man tongo, naigina tamo khlaio. Naithotok khe twlang tongo, naigina tamo khlaio. Phiya ba mungsa khlai manliya. Ani hai Baswan kamini wngwi bongni yago ball. Naikhe hwnwi mankhe kebo tabukno jorao. Phiya ba mungsa khlai manliya. Ani mantwi ka Senior FC ni bo. Mantwi ka Yathunga FC ni naigina tamo khlaimani borok. Mangpili pla naigana tong paimano kero. Senior school ni naigana tong paimano. Haino hai mangpili klaikha. Baslam kamini tei. Phiya ba abo narwk maya ni bagwi out throw. Tini bo haino hai, o thwngmungno naithothok khe charai mwsanani bagwi chini naimwthang bahini rok kinar kinar gurwi tongjak. Norokno koboknai, hwnwi hwnmani no tin char run hachal khe achuknani bagwi. Tamo hwnmale jephuru phano patwi mano, hwnkhe ba bukhumani mano. Aboni bagwi no, no bebak mano koyo. Tin char run khe hachal khe achugwi tini no thwngmungno nainani bagwi. Offside and signal rwkha. Tabuk jora Basram kami 1, tai Senior Lephunga ni 0. Mangpili pla naigana tang paimano kero nai. Foul. Senior Lephunga ni naikhe kapta hwnna jora. Abo tongkhe abo kwrwikha, khe ba abo bol tar thangkha. Jersey colour kwchak, ayang uttor bwkhak Basram kami, ayang dokhin bwkhak jersey colour kuphur Sirat Lukuma. Tabuk jora Basram kami player 1, Sirat Lukuma player 0. Hani nangkuk kana gana Sirat ni mutang khlaimanai jorao. Khwna bahai hai thumnai manphinai. Quarter final versus Ujan Kotik Sora. Hani saphiro. Khwna bahai hai thumnai manai. Quarter final versus Ujan Kotik Sora. Manphi kana gana tam kana jorao. Manphi kana gana jorao tam kana phiyaba out. Thank you. O jagao Basram kamini foul kaisa mankha. Hello, Lashman. Haino manpika Basong kamini. Tini bo tong nukjakha Surma Kola. Belai khe hakchal hakchal o mato phai thwngmung naiphaio. Norok bebak no chini committee ni wngwi kha kaham tai chibai yapharo. Aswk se hakchal wngwi o thwngkwrwng bodolrokno nai tongmani bagwi norokno bebak no kha kaham tai hamjakma yapharo. Tabuk bo Basong kamini bongni ball naigwna tang khaimano jorao. Goal ni pina pithana bagwi goal wngya. Haino hai manpika. Out. 7, white color, yakheba number 7, and senior Luchumani wngwi. Belai naithok khe shot rwmani. Haro hai karan mangthika basra mano. Dangra jora tongkhaima. Chini naimwthang bahini rok bebak video no mat kuriwi tongjak. Tai joto borok no prize paimani aswk rok thangwi tongo. Belai kheno Last nainai manlaijak, tini ni o thwngno sabo paina paiyanai. Phiya jorano buna swnglainai, jora tak sanai, jephru jora paisukno aphuru saimanai, tini ni o thwngno bodolo sabo kwplai tei sabo kwchanai. Phiya ba o jora kok sana klaio, tini salo je chennai, bo tini no o mat yak suna nangnai. Time out khlainai. Sida mwthangmanai. Sida foul. Tabukni jora khela khela Sida score 1. Belai naithothok thung tongmani tini no thung tongmani. Mantri Paya, Senior School ni, Nagina Kapta, Nagina. Mantri Paya, Pastor Kamini, Nagina Kapta, Nagina. Puila jora thangna jora bwlo. Basra kami 1, Siyat Luphunga 1. Chini committee ni borok rok koinai, chini committee ni twi sokrai ko, twi kisa baki ni hwnwi koyo. Next year o chwng amtwi manna hai sinai. Siri kai gana ko. 150 kani. 150 kani kai ne 1000 kg thang ko. Iko masa nahar nahar kai. Bono se yar bono lam. Mar la. Again pali na. Bini yakin no ni guru masa 40,000 kena haro. Iko. Resin ta goalkeeper bagwi sila ha. Paya ka paya no sai rika. Hey. Eko lefungo, eko objek no. Bo yang selang yang live di tongo. Bo yang no bo live di tongo, live di tongo. Sai ri ta. Iko kok chene je. Bobo competition. O bisingo se bisingo. Mungthang TV naitongnai joto rangchakni takhuk tei bukhuk song tabuk norok thik live telecast eba kwthang mangpili nugwi mankha na. Omo wngkha Obicharan Rwngnokni thwngnokhwlani simi oro football tournament khlaijagwi tongo. Tabuk norok chini Mukthang TV YouTube hai khe ba Facebook page ni bisingtwi norok darak sirang mangpili nogo tongtwtwi nugwi mankha na. O jaga o thwnglainai rok wngkha Synod School bai tei Basram Kami. Tei half time paimani yagulo borok jonok 1 goal 1 goal rilaijak tabuk. Teibo rilainani chaituklai tongo, saimaya sabo paino tabuk jora. Hingke abo hai kheno eko Synod rok kuphur rok ball twlangwi tongo. Hingke tabuk Basram yango ball. Saimaya sabo ball mana, haini hai out khai rikha. Tabuk khitanai Synod School rok. Throw foul manjakha na. Throw foul manjakha, tabuk ball khitai phinai Basram Kami. Haini hai kuchuk khe buihok naithok khaiwi. Synod haini hai buwi tabuk ayang corner digi pass khe horikha. Twlangwi tongo tabuk twrwk twrwk khaiwi. Kuchuk khe bui horikha, phiyaba goal wngnani digi thangliya. Hingke nailaino chwng twrwk twrwk bwswk twi agwi mano. Tabuk goalkeeper, Basram Kamini goalkeeper bui honai, kuchuk khe bui hoka, phiyaba Synod School ni borok head winner rikha, tabuk oro borok haini hai talai tonglaio. Haini hai manphika Synod School ni 8 number jersey. Hingke borok kuchuk khe bui horikha, phiyaba narak manliya, pass khai hormani goal par wngwi thangkha. Hingke tabuk goalkeeper goal ni simi bunai. Haini hai pass khai hoka Basram Kami rok, tabuk twrwk twrwk khe borok goal twlangani, goal khlainani chai tongma bagwi tabuk haini hai corner o pass khlai horikha, hingke teisa goal post khe horikha, chance mamani haini hai dai maliya, haini hai teisa out khai phika Synod School o. Tabuk o throw out khe taka. Haino hai segwi tonglaikha Synod School ni yago ball tabuk. Haino hai kuchuk khai pass khlai horikha, phiyaba twlang thanga. Abo hai kheno teisa segwi haphika Basram Kami. Teisa naithotok khai pass khlaiwi bongthani horikha. Bok ball soi tongo tabuk goal rilainani bagwi. Abo hai kheno norok srai srai mangpili nugwi mankha na chini Mukthang TV ni bisingtwi. Nogo tongtwtwi achuktwtwi khlaiwi. Haino hai out wngmani yagulo khitaka, khitawi tak haino hai Synod ni yago ball. Bok te pass khe rikha begino, pass khlaimani hai phano pass manliya, haino hai Basram ball twlangkha, ball twlangmani yagulo shot bumani nang torokha, out wngliya. Haino hai Synod ball twlangkha, Synod ball twlangkha. Kwnwino naithotok khe khwino twlang thangkha tabuk. Haino hai Basram manwi teisa bong dolo pass khai riphika. Hai phano segwi narwkjakha Sinot bai. Tabuk twrwk twrwk Sinot twlangwi tongo goal phaisingo. Abo hai khe chwng nailainai goal rida mano. Hwnkhe kwnwino khwi twlang hamani yagulo kebono ugui maya wngwi tongo, pass khai maya wngwi tongo. Phiya ba naithotok khaino khwi tongo, carry khai tongo. Carry khaimani yagulo bo haino hai foul manjak phika, thuta laimani bisingtwi, dagal chopa wnglaimani bisingtwi. Sinot foul manjakha. Tabuk bunai oro bo Basram kami rok. Nailai phinai chwng tabuk, bo hai khe. Tabuk Basram kamini borok bui hoka naithotok khai kuchuk khai phiya ba goal wngna chances tongmani, goal wng philiya haino hai goal par wngwi thang phikha. Tabuk Sinot school ni ayang begi ball bui honai goalkeeper ball. Tabuk kuchuk khe bui horika Sinot school ni phiya ba Basram kamini borok head wi haino hai Sinot yak kwlaino tesa Basram yago ball kwlai phika. Basram kami tesa kuchuk khe bui hormani yagulo haino hai goal ina thangmani yagulo offside manjak phika. Tabuk aron simi borok ball kick khai phinai. Offside manjak khe to goal chwng thang phika mo. Phiya ba offside wngmani yagulo referee bai manjagwi thangkha. Tabuk Sinot school bui hor phika kuchuk khaiwi Basram thaising thaisingo. Phiya ba out wngwi thangkha tabuk. Sinoni yakungo ball tabuk swk jora twi kuchuk khe pass khai hoka phiya ba jaga kwlailiya wngwi Basram ni yago ball kwlai phika, head bai bang naithotok khai twi helike borok bo haino hai tesa Sinoni yakungo ball kwlai phika, Sinoni yakungo ball kwlai ayang 7 number ni pass khai horka. 7 pass, 7 number ni pass khai tabuk twrwk twrwk khai carry khai pass khlai horka, pass khlai tesa goal khaimani, goal bui homani phiya ba goal wngliya, goal kuchuk, goalkeeper kuchuk twi thangma bagwi goal wngya. Tabuk goalkeeper haino hai bui hophinai Basram kamini. Naithotok khai bui horika kuchuk khaiwi. Phiya ba haino hai Sinot yakung kwlaimani yagulo tesa haino hai Basram yakungo kwlai phika. Goli box o sogwimani yagulo haino hai out wng thang phika ball. Corner mankha Basram rok tabuk o jorao no kaisa ekdom chances tongo borok goal rinani, phiya ba saimaya bahai rokno. Haino hai corner bui hophika, phiya ba goalkeeper sokphailiya, Sinot rok head riwi hoka, Sinoni yakungo ball tabuk. Sinoni yakungo ball hai pass khai hamani yagulo tesa haino out manphika borok tesa pass khai throw out khai khiraka. Foul manjakha, kuchuk khai yakung ball bumani bagwi. Sinot rok foul mankha. Basram kami ball bum thani tabuk borok ball kick khlainai Sinot school ni wngwi. Tabuk nailai phinai chwng. Haino hai naithotok khe kick khlai horika, phiya ba head rinani jaga o manliya. Haino hai Sinot yakungo ball kwlaikha. Sinot yakungo ball kwlai phano ball kick khai phano goalkeeper susa khorok narwkha ball hit thaliyani bagwi. Haino hai goalkeeper kick khai hoka. Goalkeeper kick khai hormani yagulo bo goli manliya yango. Basram kami tesa goalkeeper kick khai hoka. Out haino hai out thangphika tesa yang Basram kami thaisingo. Tabuk se tei twrwk twrwk Sinot school ni yakungo no besibak ball nukjagwi tongo. Hwnkhe tabuk haino hai tesa Basram kamini wngwi goalkeeper ball bui hoka naithotok khaiwi borok pass khai hoka. Phiya ayang head riwi naithotok khai hoka. Ayang corner o tlang thangkha. Phiya bo corner o tlang phano goal par wngwi out wng thangphika. Out wngwi thangphimani yagulo corner manphika tabuk Basram bari. Basram kami haino hai borok corner mankha. O jora bo tak corner kick khaikha, corner kick khai naithotok khai head ri hoka Sinot ni wngwi. Obo hai khe imang Sinot ball tubui phaikha twrwk twrwk khai haino hai khe segwi tlang phikha Basrang kamini. Tesa goalkeeper bui homani jagao goal kick khai hoi rikha nok naithotok khe mang nugwi mankha. Oh, sorry, goal wngliya, goal ayang saka thangsio. Goal wngliya. Nakar sano, haino hai tak tesa Sinotni yakungo ball tlangwi tongo naithotok khaiwi, phiyaba saimali, haino hai Sinotni yakungo ball, bo chances tongmani, naithotok khai pass khai homani, haino hai, haiphano out wngwi thangphikha. Tabuk Sinot ni wngwi, Sinot school ni wngwi tabuk ball khitanai. Khita hokmani yagulo haino hai tabuk Basram kami yakungo ball kwlaikha. Tabuk borok naithotok khe pass khai twlangmani yagulo haino hai segwi narwkjakha, segwi narwkjakmani direct kick rikha, haiphano koi thangkha goalkeeper Suja Thaliya. Tabuk haino hai goalkeeper Basram kamini goalkeeper romwi tabuk tesa kick khai phinai. Kick khai bongni dol wngo. Pass khai phika, pass khai ayongo ball mankha. Ball mani tak sujogo tlang tongkha, sujogo tlangwi tak yango mankha. Haiphano chance manphano kick khai maliya ni bagwino goal khlai maliya. Haino hai Sinot kuchuk khe bui hogwi tesa yango out wng phika. Tabuk Sinot goal khitano manphinai. Tabuk Sinot school ni wngwi ball khita hoka out through. Haiphano Basram kamini borok bui homani yagulo bo haino hai bongni yakungo ball haino hai Sinot manwi tabuk tesa borok pass khai naithotok khe tlangwi thangkha, naithotok khe tlang thangmani yagulo haino hai segwi narwkjak phika Basram kamini players rok bai tabuk borok naithotok khe tesa segwi pass khai naithotok khai tubui tongo, tak ayang corner dige o tlang thangjak Basram kami ni players haino hai naithotok khe pass khai borok goli box o tunani try khai tongo. Phiyaba tubui maya wngwi tongo, aro kisa sekjagwi tongmani yagulo haino hai Basram kamini yakungo ball kwlaikha. Basram kamini yakungo ball kwlai phano goalkeeper ni yakungo ball kwlaikha. Phiyaba goal wngnani chances tongmani goalkeeper romwi rikha, goalkeeper romwi kuchuk khe kick khoi tak tesa Sinot school ni yakungo ball. Sinot school tabuk naithotok khe pass khai goal khainani bwkhago thangwi tongo. Abo hai kheno bo tak tesa naithotok pass khai hoka. Tabuk goli box bisingo tlangwi thangkha naithotok khaiwi. Kick khai ko naithotok khai phiyaba goal sujak yani bagwino goal thangliya. Norok srai srai mangpili nugwi tongkhana. Tabuk haino hai Basram kamini goalkeeper ball kick khai phinai khlai hoka, naithotok khai o jorao mankha ball Sinot school ni wngwi. Haiphano segwi tlangjak tesa haino hai Basram kami bai segwi tlangjak naithotok khai carry khai tlangkha. Phiyaba segwi narwkjakha. Segwi narwkjakmani yagulo tesa haino hai twlang phika Basram kamini players haino hai tesa defense bai buin segwi narwkjakha. Phiyaba ayongo narwkjakmani yagulo tesa out manphika Sinot ni wngwi. Tabuk Basram kamini players ni yakungo ball, bo kuchuk khe buwi khaimani yagulo haiphano tesa yango Sinot ni bui howi goal par wngwi thangkha, goal par wngwi tabuk out wngmani abono haino hai goalkeeper buna nai tongo. Haino hai Sinot ni yakungo ball kwlai phikha. Kwlai phano haino hai tesa manphika Basram kami. Basram kami manwi haino hai pass khai tlang hoka, pass khai tlang homani saimaya goli de badang hai phano goalkeeper haino hai rom narwk rikha. Goal wngwi manliya. Tabuk haino hai Basram kamini yakungo ball. Basram kamini yakungo ball, naithotok khe bo pass khai thwng tonglaio. Haino hai corner dige o kick khlai horkha. Kick khlai horwi tabuk Haino hai offside manjak phika, linesman offside riwi rikha, ball thangya sakani bo thangwi offside manjak phika tabuk. Tabuk offside manjakmani wngwi, Sinor ni wngwi tabuk ball kick khainai. Naithotok khai kuchuk khaiwi ball kick khaikha. Phiyaba fouls manjak dakti sa haino hai Basram Kami ball kick khaikhe pass khaimani nang tonokha, phiyaba tesa kuwai tesa haino hai goalkeeper romnai Sinor ni belaino kaham goalkeepers. Ago ago rom tongphaikha, haino hai kuchuk khe head wi Basram Kamini pass khaimani, phiyaba pass to wngliya, out wngwi thangkha, tabuk Sinor haino hai khitar phinai. Tabuk Sinor ni wngwi khitar phinai, tabuk change wngwi tongo, 20 number in, the 9 number out wngkha. Sinor ni 20 number in. Tai 9 number out wngwi tak tesa haino hai chengphika. Haino hai tabuk Basram yago ball tongmani, phiyaba Sinor romwi goalkeeper no hogwi tesa goal pass khe hoka, haino hai Basram Kamini yakungo ball sokpaikha. Bong yakungo ball sokpaimani yagulo haino hai tabuk borok pass khe hoka kuchuk hai, phiyaba head naimani kuchuk belaino kolongkha. Haino hai tabuk hem manjak phika Sinor ni direct Basram bai manjagwi ta penalty box o, goli box o manjagwi tabuk penalty wngnani bwkhak hem manjagwi thangkha. Kick khlai hwnmani nangwi tongrogwi hem wngwi direct referee ni mokolo soksa kwlaima bai direct hem manjakha. O jorao tabuk penalty wngnani bwkhak, jodi penalty wngwi thangkha hwnkha hwnkhe bahai rokno saimaya goalkeeper ba bahai rok tabuk penalty bunai Basram Kamini players rok. Bunani bagwi tiyar wnglaijak tabuk. Tabuk bo phinai. Goal wng thangphikha. Tabuk haino hai penalty manwi tei ek goal riwi Basram Kami dui goal tai Sinot ek goal wngkha. Haino hai saphinai Basram Kami dui goal, Sinot School ek goal. Tabuk jora Basram Kami no dui goal agukjak. Basram Bari tabuk jora agugwi tabuk borok yangni supporters rok tongthokjagwi twrwk twrwk baji rok sogwi tonglaikha. Tabuk haino hai center khaikha, center khaimani yagulo haino hai kuchuk khai ball bui horphikha Sinot ni wngwi, hai phano head wi na rikha Basram Kami. Head wi naithok naithok khe bogo pass khai twi tongo Basram rogo. Haino hai naithok khai corner o kick khlai horphikha pass khaiwi. Hai phano tesa katri phika ayang defense, Sinot ni defense kick khlaiwi out khlai horikha. Tabuk out throw khainai Basram Kami. Out throw khlaimani phiya ba haino hai pass khainamani yagulo limit ni baire wngwi thangma bai out wng thangphikha. Tabuk khitanai Basram Kamini players khitarwi tabuk haino hai Basram Kamini yakungo ball. Haino hai Sinot manphika. Haino hai tesa out wng thangphika. Tabuk haino hai Sinot School ni yakungo ball. Twrwk twrwk khai borok soi tongo goal rinani bwkhak thangwi. Phiya ba haino hai segwi naphijakha Basram Kamini bai. Borok twrwk twrwk khai haino tlangwi tongo. Goli box thaisingo ball phiya ba goal thaising ayongo pass khlai homani ayongo thangphika tabuk haino hai Basreng kamini yakungo ball. Goli box o bui homani Sinor ni borok head wi hoirika. Tabuk haino hai chabrilaimani yagulo haino hai Basreng kamini yakungo ball sokpaikha, ball sogwi tlang tongo haino hai, phiya ba kick bui homani. Goalkeeper, Sinoni goalkeeper rom narwgwi rikha. Haino hai tabuk goalkeeper kick khai homni yagulo Sinoni yakungo ball. Sinoni yakungo ball wngwi tak haino hai borok pass khai tonglaikha goli box bisingo. Phiya ba goal chance wngkha tongmani haino hai goalkeeper romsika. Tabuk haino goalkeeper Basram kamini romwi pass khai naithotok khe bok players rok pass khai twrwk twrwk ball soi tonglaikha. Tabuk ball soi tonglai tabuk haino hai ball chance wngkha tongmani haino hai out wngwi thangjakha goalkeeper agugwi phaima bagwi. Tabuk haino hai goal kick khainai. Haino hai head riwi naithotok khe kuchuk khe horikha Basram kamini. Haino hai foul manjakha. Head ni ball no yakung pakhugwi. O bisoro thwng nokhla o khela naiphaini bagwi phai sokphaijak TTAADC haphangni EM borok gwnang Runel Debbarma tei o jagani committee rok sok kwbangma tei kwbangma o amchaini lukurok bo phai sokphaijak. Haino hai foul bui homani yagulo bo goal suja thangwi goalkeeper romwi susogwi ball kick khlai horphika. Tabuk twrwk twrwk khai ball soi tlang tongo Sinot. Ball Sinot tlangwi tongo. Tabuk tlang phano hai phano out wngwi thangkha. Tabuk Basram kamini goalkeeper ni yago ball, bo tabuk kok ball kick khlai phinai. Haino hai kuchuk khai baslongwi ball head riwi hoka, phiya ba haino hai out no kati rinani bagwi ball kick khaimani. Tabuk haino hai Sinoni yakungo ball naithotok khe tlang tonglai borok. Haino hai kick khlai hoka Sinot ball, hai phano goalkeeper kwlai susto khlai drive riwi rom narakha. Tabuk goalkeeper haino hai ball kick khlai hokphika kuchuk khlai. Kuchuk khlai phano haino hai tesa Sinoni yakungno ball khlai phika ayango. Ball kick khlai haino hai tei goal habri rikha. Direct ah jagani konani simi bui haino hai goal suja buma bai haino hai goal thangphika. Haino hai tei goal manphika Basram kami. Basram kami 3 goal tai Sinot School 1 goal. Basram kamini wngwi goal rikha 3 goal tai Sinot School ni 1 goal. Tabuk jora belai kheno agukjak. Time kom ni bisingo agukjak tabuk jora Basram kami school. Sorry, Basram kami. Tabuk haino hai center o ball sokpai phika. Tabuk Sinot ni wngwi change wng phika players. Center khai tabuk ball pass khai tonglaio Sinot rok. Haino hai, haino hai foul manjak phika Sinot ni wngwi. Lefunga Sinot School ni wngwi tabuk ball kick khlainai. Phiyaba ball kick khlai phano kuchuk khai thangmani bagwi kemni yakungo ball hai khe ba kemni yago ball sogwiliya. Lai thangkha kuchuk khlaino. Tabuk twrwk twrwk khai Basram kamini players rok ball tubui tonglaio, naithotok khlai line by line khai pass khlai laiwi. Hoi rikha ayang goli box digi phasingo. Haino hai ball 6 feet lang phika. Ball 6 feet langmani bisingo ban hai phano corner manjak phika, Sinot ni wngwi kasui riwi direct out wng thangma bai. Tabuk haino hai Basram kamini wngwi corner buphinai. Haino hai kuchuk khai ball corner bui hoka. Haino hai goalkeeper par khe hoi rikha. Haino hai foul manjakha, yakung towel manjakgwi. Sinot school ni wngwi haino hai foul manjagwi haino hai tei pass khe hoi rikha. Bongni dolongo haino hai tei kunao pass khe hoimani yagulo haino hai goalkeeper ayang yagogwi srop saka ball yaphao romna haka. Tabuk stok khai ball buwi pass khe horika. Hai phano Sinot yakungno ball lai thangphika. Tak borok naithotok khe pass khaiwi twlangwi tong tongo. Haino hai segwi narajak phika. Segwi narajagwi yakungo ball sogwikha, ball kick khaitani. Haino hai Sinotni yakungo ball, goli box bising phaisingo. Tabuk haino hai twlangwi tongo twrwk sakai. Phiyaba bui hokmani kuchuk khai thangmani bagwino goal wngliya. Out wng thangpaimani yagulo haino hai tabuk Basram kamini goalkeeper ball kuchuk khe bui bongni dolongo pass khe horkha. Ta pass khlai borok naithotok khai seklai tonglaio Sinot school bai. Phiyaba haino hai teha pass khlai horkha. Pass khlai hormani yagulo segwi narajagwi tesa Sinot yakungo ball khlai phai phika. Sinot yakungo ball khlai tesa haino hai kuchuk khlai ball bui hoi Basram kamini borok naga naimani phiya narwk maliya. Corner kwlai thangkha tabuk, Sinot school ni wngwi tabuk corner buphinai. Haino hai tabuk Sinot school ni wngwi corner buphinai. Haino hai kuchuk khe bui hopphika. Hai phano Basram kamini yakungo ball kwlai tesa bui hokmani yagulo hai phano sujo thangliyani bagwi tesa goal par wngwi thangphika. Goal par wngwi out wngwi thangphika tabuk. Haino hai tesa goalkeeper buphinai. Basram kamini goalkeeper tabuk haino hai tesa ball kuchuk khlai bui horphika. Haino hai tesa naithok khai headwi tesa pass khlai horphika Basram kami. Haino hai tesa ball twlangmukha. Ball twlangwi haino hai tesa manphina tongmani goal hama tongmani tesa chance lai thangkha. Ri maliya, haino hai tak tesa Basram kamini, ei, Sinotni yakungo ball kwlai phaiphika. Sinotni yakungo ball kwlai phai, haino hai tesa pass khlai hoka kuchuk khlai, phiyaba haino hai goal susto khlai rom narakha. Haino hai kuchuk khlai ball hoi riphika. Phiyaba haino hai tei Basram kamini yakungo ball kwlaimani yagulo haino hai tesa seklai tonglaio. Tesa kuchuk khai naithok khai ukulok tei back khlai hoi rikha tabuk, Basram kamini yakungo ball. Haino hai kuchuk khlai ball pass khai phika. Haino hai yango offside manjakha. Linesman, referee, referee basi tamani yagulo bo ball kuchuk khai bui hormani bagwi time short khlainani bagwi naimani bagwi referee bai yellow card rijakha Basram kamini khoroksa players. Tabuk o jaga o haino hai Sinot ni wngwi ball buwi pass khaiwi Sulo namwi yakungo ball, haino hai bo tei pass khai horphika, pass khai horphika tei teisa haino hai goal chance mano tongmani, phiya ba goalkeeper belai kwrwngni bagwi chwrap sak romwi goal thangliya, haino hai goalkeeper bui rikha. Haino hai Basram kamini players kuchuk khai bui howi out thangphika. Hai hai tabuk Basram ni yakungo no ball, Basram ni yakungo no ball, Basram ni yakungo no ball, goal dango saimaya goal, goal wngkha tongmani haino hai tesa, haino hai tesa hem wngwi manjak phika bui homani, goal pillar o nangwi tesa yang back phai phuru tesa bumani, haino hai tesa hem wngwi thang phika. Hem wngwi thangphinmani yagulo tabuk haino hai penalty manani no bwkhak tabuk haino hai tesa Basram kami rok. Belai tongthok laijak, belai tongthok laijakgwi haino hai baji sok laijak tabuk yang Basram kamini supporters rok belai no khatung khajak khe tongthok laijak haino hai penalty manphika Basram kamini players rok tabuk saimaya naligrana goal jari mano rimaya. Haino hai susto naithotok khaiwi bui ball khwi howi goal rikha. Basram kami rikha total char goal. Tai Sinot ni wngwi rikha ek goal. Haino hai sapinai Basram kami char goal. Sinot school, Lephungani Sinot school ek goal. Haino hai tabuk, haino hai tesa center ball tuphika. Sinot school ni wngwi haino hai tesa change wngphika, 23 number change, out wngphinai. Hai 23 number out wngnai tai 14 number in wngnai. Sinot school ni. Haino hai pass khai tonglaikha, pass khlai tei pass khai homani, phiya ba out wngwi thangphika. Out wngwi thangphimani yagulo haino hai. Ha? Tabuk haino hai ball throw out khitaka. Naithotok khai ta pass khai thwng tonglaio Basram kamini players rok. Bo naithotok khai no pass khai tonglaikha, susto susto khlai haiphano Sinoni yakungo tesa ball kwlai phika. Ball kwlai phano Basram yakungo ball sokoi nangkha tesa. Haino hai Basram kamini yakungo ball. Basram kamini yakungo ball wngwi haino hai tesa sokoi phika. Haiphano tesa ball chance manmani goalkeeper aujangni bagwi goal habliya. Tabuk twrwk twrwk khai ball soi twi tonglaio Sinot school o. Twrwk twrwk khai twlanglaikha. Tabuk twlanglaimani yagulo haino hai tabuk kick riphika, kick riphimani yakungo haino hai koi thangmani yagulo goal thangliya. Hai tabuk out khlai horphika. Haino hai khela pai thangkha, khela pai thangwi tabuk Basram kamini wngwi total chai goal riwi borok paikha, tai Synod School ni wngwi total ek goal chiri mansio. Hingke tini no Synod School rok out wngphikha o khelani. Hingke o jora o kwplai wngkha chai goal riwi. Chai goal riwi kwplai wngkha Basram kami.